väga tugevalt mehitatud on, enamuses neid siis just äärte peal ja poolkaitses kreidat oleme harjunud päris palju. Järvelaid. Kastis on mehed seal pikali, aga hetkel pall veel lahtine ja proovib. Ja Hendi Järvelaid siis endine Nõmme Unitedi mees, kui siit põne. Ja Flora üldiselt näitajates ikkagi väga, väga heal positsioon. Vasakult äärde Flora on kasti tulemas ja väga ohtlikult on tulemas. Seal on võimalus tekkimas ja Karromet Nõmme. Ka siis endine Flora mees. Ja ümber ette, et midagi siin üldse ärevus tekitaks. Aga nüüd Vassiljev lööb hästi. Ja. Aga on ka Kuressaare tänavuse looajal ikkagi uue kvaliteedi leidnud. Aga nüüd Kristjan Kasel, milline võimalus ja Kask lööb värava ja 26. minutil. Kristjan Kask viib Viljandi tuleviku juhtima Tallinn FC Flora vastu. Milline mäng siin Viljandi linnastaadionil ja publik mängul ja kohe Viljandi skoorib. Markus Poom on see. Martin Miller, kes näiteks praegu palliga kasti on minemas ja siit hea võimalus ka Floral tekkimas. Siin Kaato seal saanud jala valget, nii et Levadia Kalevi vastu 2-0 juhtimas. Floral suurepärane võimalus ja Miller ei taba, siit palli tabab ta teist. Ja kõlab Vile karistuslöögiks ja kõlab järgmine Vile penalti. No näeme siin veel korduses, kõlab siin ka Karhu Vile, läheb seal tulevik korra arutama kohtunikuga olukorda ja siin siis kordus ka selle eest, mille eest pigistada selle mängu seis. Sappinen lööb ja lööb sisse. 34. minutil viigistab Flora mänguseisu 1-1. Ei ole siin rahul Karromet Nõmm, miks peakski. Ja Vassiljevi komissaarov. Ja võimalus taas Viljandil ja Maarin lööb ja ei. Hetkel ei õigusta Sappinen paremale äärele Frank Liivak. Liivak. Joone vajadusel katmas on. Siin juba palliga Pavel Maarin. Allikte pääre laiaks saab selle palliga. Allik paneb palli alla ja võimalus ja värav. Ja tulevik asub taas mängu juhtima ja taas on värav autoriks Kristjan Kask. Paremalt äärelt senderdus Allikult ja Kask lööb taas värava. No milline mäng siin Viljandi linnastaadionil kahel korral juba Viljandi juhtima läinud. Ja vaatame, kuidas see teine pooleks siin kulgemas on kindlasti. Ja mängib madalalt, mängib platsi Sinjavski löögile, Sinjavski lööb ühe korra lööb teise. Allik seda auti toimetamas on ja võtab väikse rikosheti see pall sealt järvele. Õigus sinna palli taha toimetama minna. Erol tuleb tera pall sinna esimene kokku ja nüüd vasakult äärelt oi kui palju paksu pahandus sealt tegemas Pavel Maarina löögi võimalus ja oi. Ja milline pall Järvelaidilt alla ja pall läheb latti. Hästi sealt Konstantin Vassiljevi ja saadab seal Sappinen paremalt äärelt Alliku teele. Küll väljakule naasis, aga loomulikult mitte päris suurteks minutiteks. Lilander lööb ja sealt Nõmm tõrjub hea tõrje. Udic klaarib sealt peaga ja Karromet Nõmm on väravast väljas, aga selle palli läbi ja nüüd on Allikul ruumi minna. Allikul on ruumi minna, toob seal Sappineni sisse, Sappinen lööb ja lööb. Maarin keskelt küsib seda palli Herold, kas annab palli Heroldile, ei läheb ise löögile. Sealt võtab löök rikotseti, aga Herold lööb ja Herold lööb posti. Aga siit Kaimar Saag lööb peale ja Hendrik Pürk blokeerib. Pall on ohtlikult õhus, Paplavskis on natukene hädas. Mäng veel päästa. Tuleb pall alla ja tuleb sealt lööka värava suunas. Aga selline asi ka siin pinkide peal loomulikult toimumas sellistel väga pinevatel hetkedel on. Aga siit Floral võimalus ja lööb. Kuusk lööb ja lööb üle. Nii-öelda mängu sekkumas, annab palli kiirelt ja Järvelaidile. Veel loetud hetked ja milline tõrje siit ja Sappinen lööb ja sealt võtab uuesti Nõmm ära. Uuesti on võimalus, uuesti Nõmm. Lepik lööb, tuleb väravalla, ei lähe see pall sisse, ei lähe. Uuesti olukord ja otsitakse pikemat ette Pürg. Kas me näeme veel sellist suurt raamat siit lõpus? Ei näe. Ja Andrei Karhu vilistab selle mängu lõppenuks ja Viljandi tulevik on võtnud Kristjan Kase kahe tabavuse toel 2-1 võidud Tallinna FC Flora vastu.